Math o geiriau fi'n licio ydy geiriau ti'n gallu defnyddio mwyn wneud sy'n disgwyl yn clyfar. Felly, fel rhywun sy'n gweithio yn y maes technoleg, fy hoff eiriau fi ydy fframwaith, sylweddoli, achos ti'n disgwyl yn posh pan ti'n defnyddio sylweddoli, a fyd trawsnewydd, a mae crempog yn iawn fyd. Mae'r Aberystwyth yn tref mor hyfryd, deud y gwir. Mae wedi bod yn profiad gwych i ni symud fan hyn. Mae'r aeth yn hollol fyw yn Aberystwyth. Doedd dim lot o Cymraeg yn y Cymronda pan o'n i'n dyfu fyny. Dyna'r un o'r reswm o'n i'n isio cymryd rhan yn cystadleuydd o dangos bod mae yn pobl yn cymoedd yn llefydd fel yna sy'n meddwl lot am yr iaith. Mae Nicky yn person canolbwyntiedig iawn. Pan mae fe dewis i wneud rhywbeth, mae fe'n wneud e 100% neu dim byd o gwbl, mae fe'n wastad hapus i helpu pobl arall i dysgu yr iaith a fodlon y sgiliau nhw. Es i'r Euros yn 2016. Yn yr amser, o'n i'n hollol rigol yn y Ffrangeg, felly o'n i'n mynd o gwmpas Ffrainc, teimlo fel o'n i'n cool. Ond es i'r gêm Cymru yn erbyn Gogledd Iwerddon yn yr ail round o'r tournament. Ac yn ystod hanner amser, es i'r bar, o'n i'n trial dal chydig o peintiau ac o'n i'n really ffindo fe anodd. A chlywys i dyn efo'r acen mwy o Gwynedd yn y byd dweud wrthai, "Ti isio helpo'n hwnna, me?" Ond o'n i'n fel, wel, fi'n deall be mae fe'n trial deud i fi, ond sa'n gallu ymateb yn y Cymraeg. Ond o'n i'n mor embarrassed, o'n i'n like, sorry mate, no, I'm fine. Ond o'n i'n like, oh, no, rhaid i fi newydd rhywbeth pan fi'n cyrraedd adre. Nath Lara fi penderfynu dysgu Cymraeg dy gilydd yn yr un amser o gwmpas Nadolig 2016. Ar ôl un mis o dysgu, penderfynu ni, right, os ni'n mynd i wneud e, bydd rhaid i ni wneud e yn iawn. Felly, ar ôl un mis, penderfynu ni, right, ni'n mynd i siarad Cymraeg yn unig yn y tŷ. Oedd yn really anodd yn gyntaf, ond nawr mae'n just hollol normal i ni. Pan o'n i'n ddechrau dysgu'r iaith, o'n i isio wneud rhywbeth i casglu'r footage o be o'n i'n wneud yn yr amser achos o'n i isio edrych yn ôl yn gweld be o'n i'n siarad fel yn yr amser. Felly ddechreuais i channel efo'r enw Learn Welsh with Nicky ac ar ôl pythefnos a hanner fi'n meddwl nes i fideo gynta lle o'n i'n trial siarad Cymraeg dwi ffili weld y fideo yn ôl nawr achos mae'n just hollol embarrassing i fi. Hwyr da pawb, Nicky ydw i. Hwyr da pawb, Nicky ydw i. A chai ddim cofio sut i ddweud beth dwi'n moyn dweud nawr, dwi'n trio eto. Trwy'r amser mae sianel wedi tyfu, ti'n gallu wylio fi datblygu efo'r iaith fyd. Yn un o'r pethau fi wedi dechrau wneud ydy just wneud fideos sy'n dysgu pobl pethau. Be am ni dechrau efo rhywbeth fel sylweddoli? Sylweddoli neu realise? Weithiau fi'n wneud fideos sy'n dysgu pobl, weithiau fi'n wneud fideos sy'n wneud people chwerthin. Felly mae wedi bod yn bwysig i fi. Mae gan i rhywbeth fel 400 o transcriber rwan. A'r un o'r pethau mwyaf bwysig i fi ydy'r ffaith bod trwy'r channel fi wedi derbyn negeseuon o mwy na 250 o bobl sydd wedi wneud achos y tŷ fi wedi ddechrau dysgu'r iaith. A mae hyn yn golygu lot mwy i fi na channel fi. Fi'n gallu cofio pan o'n i'n ddechrau dysgu'r iaith. Ar ôl 10 diwrnod fi'n meddwl, es i lawr i Pontypridd a trial siarad efo boi sy'n redig y siop y Cymraeg yn y fachnad. Fi'n gallu cofio'r eiliad nawr, o'n i'n like, well, dwi di ddechrau dysgu Cymraeg. Os na cyngor i ti am fi, ond o'n i just aros yn y siop yn siarad efo fo am awr a hanner. Just trial cael mwy o profiad efo'r iaith. Pan fi'n disgwyl yn ôl, popeth cyn ddechreuais i siarad yr iaith, mae'n just teimlo fel bywyd gwahanol, mae'n teimlo fel person gwahanol. Os pobl yn gallu cymryd unrhyw beth mas o stori fi, ydy'r ffaith bod ti'n gallu ddechrau dysgu'r iaith a mewn amser byr ti'n gallu mynd mas a siarad yr iaith. Trial fe mas, os ti'n gwneud camgymeriadau, pwy sy'n ofal.
Fi'n meddwl dyle Nicky yn ennill Dysgwr y Flwyddyn, achos mae fe'n really moyn helpu pobl arall i ddechrau i dysgu y Cymraeg. A hefyd, mae fe'n really credu bod dysgu iaith wedi bod y peth gorau mae fe'n byth wneud. Yr iaith ydy mwy na jyst siarad gyda pobl arall yn siarad y iaith. Mae'n ffordd i fyw i Nicky hefyd. Bydd cael y wobr yn rhoi llais mwyaf i fi mwyn mynd mas a siarad efo pobl. A defnyddio'r gwobr ddim fel jyst gwobr fi, mae'n jyst gwobr o'r wlad. Os fi'n gallu mynd mas annog mwy o pobl, jyst cael llais mwyaf, dyna be na i wneud. Pob lwc, Nicky.